Kü lenmang peyong sangwa nung jajar, lenden ajanga tenem ano. Yisui ashi, ni metoktsütsü, teti takokba tenangzükba. Kodaker sangwa, kodaker sangwa, kü nela moshia sentsüwangshir. Alleluia, ni peladaki, pa nüngsangdi Yisu kü meyong. Ni meketa aliba akümi, kü kümtetdakba menembangtem. Pa tesangwaba dak tamang mali, teti ta anasa ni jajar. Kodaker sangwa, kodaker sangwa, kü nela moshia sentsüwangshir. Alleluia, ni peladaki, pa nüngsangdi Yisu kü meyong. Sentsüprang ane sangwa nung pela, temalen kaki dangi odar. Pa nüngsang kümtet ani jajatar, ane sangwa meim sangwa nung. Kodaker sangwa, kodaker sangwa, kü nela moshia sentsüwangshir. Alleluia, ni peladaki, pa nüngsangdi Yisu kü meyong. Iba tashiji tendi Tsüngremi asenok ajak moajang. Tebur tajung, ponibar nokongtsütsü, Dimapur Ao Baptist Arogo, Lungmen Fellowship kübok aliba Khrista azü Yisu semba amangba purtem, koi naka Tsüngrem alidak tenla ki bushia, temoatsübo angutsüsa ta imla amanga aita lir. Nenok ajak den Yisu Khrista temeim salem ano lemsateper. Na aser ni tao nung iba tekülem sentep nung arua atenba tajangzük, Tsüngrem nungi temoatsü amena bener aotsü asoshi, asenok ajaki asen mulung nung sarasadema iba tekülem tenzüka aoti ta ayongzüker. Asenoki iba tekülem tenzüktsü asoshi külemi noktaker, ken number 144 ya tenti. Ken number 144, pa longma nung Praise and Worship team ya anir, iba ken ya asenok ajak külemi noktaker tenti. semdang, changzü ola angashidang, ni Yisu temodakjangma, pa temeshi pa tsüngsübur, ta ima ket nokdaktsüsa, pa lungma nung ni nokdaker, alidang apu li semdang, alidang apu li semdang. Mendi. Tsüngrem nungi temoatsü meshia sarasademtsü asoshi, asen fellowship home evangelist lai sarasademtsü asoshi asüdanger. Sarasademer. Tulusang Kibur Tsüngrem, ne angati taochi tulu ajanga, tao nunga yangi ne tekülem kidangi arur, na külemtsüsa, nai amangbabur koi nangka, iba kilemboki aitetdaktsüogo, Tsüngrem nai kanga meimer ta ne nem tenüngsang agütsür. Taküm mapang ajakji ne ket nung lir, Kibuba Yisu, onoki ne nang kanga dang asanger, na tushir, ne angati taochi ajanga onok yamai pelatoktsü. Anungji, Kibuba, tao nunga yangi onoki na külemdang, nai onok ajak semdangang, onok alishi asünung medok meperi mapensaba, langka dang alirabang nai tatok agüjang, aser tao nung yangi onoki na külema nü angadang, O Kibuba, tejembiar nai amshiang, aser mena lir ajaki, ne tanela o agizüker, pela shisa, pei kidang yaotsü asoshi, nai onok ajak semdanga moajang ni ta. Iba tekülem ajunga Yisu kabu nung dang bendanga agüja sarasademer Oba, nai mulung aliba madang sangma. Amen. Tang ken ka ajanga kulia sütsü asoshi, ken 76 nem mapang agütsür. Temeshi lai o, Tsüngrem chir indang, yamai atalo, kodang pa iroko anasa aru, kodang pa iroko anasa aru, nüboker ka iba lenmang nungji amen. Nüboker ka iba lenmang nungji amen. Telok olaji pai angashi, telok olaji pai angashi. Ya kechi aser ta pa ya süngdang. Aser pa dang yamai ashi. Nazareth nunger Yisu südaki, jenti pur taneptsü bener aru, tatema ka yama, jisa amatsü. Aser pa sangwa tajung, sangwa agütsür. Aser pai ayimten, Dawid chuba chir Yisu, Dawid chuba chir Yisu, nai kü dang aoji ang. Kü dang aoji ang. Kü dang aoji ang. Aser nisungtemi pa süngtem, aser nisungtemi pa süngtem, na ajema liang, na ajema liang, saka tali ayimten, saka tali ayimten, Dawid chuba chir, Dawid chuba chir, nai kü dang aoji ang, nai aoji. Kodang anasa arur pa ya süngdang. Tang ni ne dang kechi inyaktsü, tang ni ne dang kechi inyaktsü. Pai ashi, Kibur kenük lapokja, Kibur kenük lapokja. Yisu iba dang ashi, Yisu iba dang ashi, ne tamang agi anepang, ne nük lapoka. Aser idangji pa tenük lapok, aser pa sen, pa sen, lena nita. Tsüngrem nung sanga, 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 Tsüngrem nung sanga. Nisungtemi, nisungtemi kodang ya angu. Nisungtemi, nisungtemi kodang ya angu. Nisungtemi, nisungtemi kodang ya angu. Tsüngrem nung asang. Tsüngrem, Tsüngrem nung asang. Tsüngrem, Tsüngrem nung asang. Ken süla tajung agi, sentepa aliba mangpapur tamayoktsü nung, ken tenertem dang kanga dang pelar Tsüngremi ano, nenok sempet tajung amshia jentibur asoshi moajang ta sarasademer. Tsüngrem o yamai ashir, saka pai atapisa ali, aser Kibubai pa aochia bilem nung, nisungtem jagi pa teka, aser tebutsü teka, aser par jala ana teka nung am, aser parnoki pa anir tukua yim tezülen yutsü. Shiba atapisa liasü, paji shiba angatettsü asoshi Tsüngremi shisatsü agüjang ta sarasadema mena atetdaktsüner, sarasademer. Taochiba Yisu, na onok den iba nokongtsütsü tena lir. Aser ibaji onoki jangja jangja metetogo. Anungji Oba Tsüngrem, ne o angajemtsü asoshi onok tanela mulungjang lapokjang, aser item o ya bener onok atapisa aliba taküm ka ka ama masütsüsa angaoka bener senshitsüsa, Yisu nai onok den jembiang ta tashi meshia, ne taochi agina sarasademer Oba, ne mulungsang. Amen. Akidang, asenok ka nung mobile maliasü, internet maliasü, newspaper ja peria mangur, television ja 80s mapang ka nung yang black and white aru tenzüka shi. Asenok liba liru ya oda tamakitsü kanga dang backward sa liaruba tensa ka nung asenok mapang talangka lia aruogo. Tanü asüng social media tapu tapu adoker, asen pocket nung, asen kabu nung knowledge ajak, alima kinük pezü sülen ajak ama sema aliamai tanü asüng asenok liba liruteper. Alima kinük ka nung kechi atalok, alima tezülen kati ibaji minute, second nung meteta toker. Iba ama kanga dang kera ainba lima nung tanü asenok lia aor. Aser iba social media jagi alima ya colony aor, koma ainer, koma junga aor, mesüra bala kechi koma tashika alima ya raksa aor kanga dang kanga majunga na ta asüba item ajakji asenoki pei kidang mener oteter. Aser item osang ajakji tanü asüng, tanur tain ayir asangur, tantsür tambur ajaki meteta aoba tensa ka nung asenok alir. Alima raksaba, alima majung akümba, aser alima ka ainba melenshibaji, tapu aisü nung melenshia junga majungya aotsü akok. Aser iba rongnungji, nüburtemi shimba lenirtem dak ya kanga dang tuluka keta lir. Tsüngremi memulungba lenir, mesüra bala Tsüngrem memetetba yimsüsürtem arudang, alima tesem aika nung makmak shishia adoker aser liba liru jungrara melitepba tensa ka ti anir lenir jagi aor. Ano külen tamang jenjang samadang, tamang jenjang atsüngzüka aodanga, Tsüngremi par chirtemji kanga dang meimer asünung, Tsüngremi alima den mapangshia jembir. Yamaji Sodom aser Gomorrah aser Noa tensa mapang nungjia, alima ya kanga majungba mapang ka aru. Anungji tatem nung Tsüngremer telemtetbaji ka dang liasü, samatsütsü. Iba dakji alaka Tsüngremer telemtetba maliasü. Alimaji kanga dang majung, pai meimba nüburtemji kanga dang pei senütsüsa, anogoshia tamajungba, tamajungba, asünga süli tamajungba ta raktepa, tamajungba küma aoba angudang, Tsüngrem telemtetbaji samatsütsü. Arangji miyagi samatsüba lima ka asenoki meteta lir. Majung nungji tzü agi samatsüba otsü, meshi meshia samatsüba otsü, asenoki kanga dang jangja meteta lir. 1999 tatemlen ka nung Asia limai economic crisis aruba mapang ka liasü. Kümbo aika süa aor saka item tatalokbaji kanga dang fresh sa nia bilemteta arur aser yamaji aikati ajangshira litsü südi. Asia lima kata zütoka metoktsü, iba crisis jagi atongba mapang ka 1999 meta nungi tenzük. Aser iba crisis jagi kongshir külen tanü tashi parnok koma liaru ibaji menepabo tanü tashi matongteter. Tajungba, tajungba küma aotsü meranger saka iba ama mapang nung parnok jangratema aliba tanü tashi ano parnoki metongteter. Asia nung economic crisis arubaji tanga lima nungi tenzükdaktsü masü. Saka South Korea nungi iba economic crisis ji tenzükdaktsü. Aser ibaji Korea nunger tamangertemi kanga dang jangja kuli agütsür. South Korea nunger kanga dang tepezük tia meimchir rongnung tensemtsü sabo parnok maliasü. Saka Tsüngrem taochi agi küm ishika tsüngda nung lenir tajung adokdaktsü nung, küm ishika tsüngda nung takar lima den toktepa parnok economic nung renlokdaktsü, liba liru parnok kanga dang melenshidaktsü. Aser tamangba yimsüja, Tsüngremji parnoki kanga dang ajanga ajanga angatet nung, parnoki ajanga ajanga akanga akanga parnoki amanga aru nung, tamangba yimsü nungjia kanga dang parnok advance a liba lirua arua liasü. 1999 nung tatalokba ka atalok. Economic crisis South Korea nung tenzük. Iba mapang tashi nung Korea lima nung nükpoker ka ana dak alia, meshi metsür South Korea nung maliasü. Saka 99 crisis ya tenzüker train station, bus station, flyover kübok, meshi metsür agi masemba anogotem kümtem South Korea nungeri ajuru. Parnoki iba jenjang nungjagi pilatsü asoshi meranger, tanü tashi meranger, tajungba, tajungba küma aor. Saka meshi metsür ano mesama. Kechi koma atalok. Mapang mapang shia television reprangdang, Korea lima nung alidang, lenmang nung mi apuba sangu. Metemer dang, ya kechi asür ta asüngdang nung, Korea nunger tamangertemi pei tashi mait. Koda aser Tsüngremi alima den jembir iba chionoki angateta aru. Anungji pei menen rongtoktsü asoshi parnoki lenmang tesem balala nung mi apuba television nungsa aser daily newspaper nung agütsüba mapang 1999 nungji liasü. Kechi koma Tsüngremi parnok kanga moaja takar tai tashi temeteter jenti adokdaktsü. America lima nüburtem den tokteptettsüsa parnok living standard ji tongatok. America lima nung tanü kechi inyaker Korea lima nung asüngbo tongatoker liasü ta ainba mapang nung, Korea nunger tamangertemi Tsüngremi moatsüba to amatok. Aser parnoki alima taka tait dak amanga imla agi liba lirutsü tenzüka ao. Aser parnoki hon agi yangluba sabi, hon agi yangluba sabi, kari tila, kari feet junga ka ta sa yanglutep. Aser Korea nunger ashiba agi arogo sanüker tem karibo iba sabiji yanglu, amshitsü tenzük ta television channel nungji news agütsür. Iba hon sabi jagi kechi inyak, koma amshi ta süra bangla, süngden tajung tebur junga, kanga dang tebur junga süngden kaka yanglu aser iba süngden nungji parnoki hon agi yangluba sabiji inoka yu. Aser anepdang sakli yipten nungi wor, iba süngdenji lapoker, hon sabiji reprangli, shibangli, hon dak tenük rangloka temoatsü meshili, parnoki anogoji tenzükli ta pastortem kari anir, tamangertem aikati sakli wor süngdenji lapokli, Sabiji reprangli shibanger anogo tenzükli ta küm ishika parnok lia aru ta parnok ya shi. Iba economic crisis arudang parnoki ibaji answer adok. Anungji lenti nung miapur, shirnok, shir kidangsa item sabitem ali, shirnokisa angateta aru. Ya onoki Tsüngremi moatsüba to amatoker, sabi ka repranga temoatsü meshir, sabi dak, rongsen dak, hon dak temulung lemer, anogo tenzükba to Tsüngremi mepela ta parnoki angateta arur, item sabiji bener lur mi nungji onoktsüba, onok tenük agia ngua aliba mapang ka liasü. Onoki Tsüngrem ai pelenogo, ali rongsen, hon taribi dak amanga, onoki liba lirua arutsü merangogo, tatok agüjang ta hon sabi tulusa inoktsüba angu. Aogo hon tulu saka tebongba koaji kg 1 na junga masü. Parnoki parnok tai meteta angateta rongtoktsü meranga parnoki ano asen den shitsü tenzük. Saka tanü tashi parnok koma lia arudaktsü iba jenjangji ano matung. Kechiaser meshi metsür maliba tajungba küma waka ano mesamai tanü tashi lir ta angashir. Abraham aser Lot, Tsüngremi kanga dang moatsü masü no? Tena nem moatsüba shiruruji külemi tenati yur mesüdi asünung, chimdak tesem agi meperi asü. Kechiba süra bangla jentira rendaktsü Tsüngremi. Jentira moatsü. Anungji par lima nungji tena shiruru chimdak tesem peria maliasü. Anungji tena pilatsü asoshi aküm. Lot tera mera meru sülaba, shisa tera takaba asütsü südi, tanibo bilemer. Aser pai alimaji tera junga rajema meteta liasü südi ta angateter. Kechiba süra bangla Loti Jordan Valley kanga temoatsü agi sünga aliba tesem nung pai pa shiruruji anir oa agi idakji takar küma jangratema alitsü asoshi pai shisatet nung Abraham dang ni Jordan Valley jagi ludi ozü kibong. Aser idakji Tsüngremi moatsüba ya anir alitsü ta aser pai Jordan Valley jagi Abraham toktsür ao. Yamaji anogo ka nungi anogo ka Lot aser par kibong liyonga aotsü tenzük. Liyonga oa, oa Lot aser par kibong Sodom nungertem liba lirutsü tenzük. Anogo ka nungi anogo ka Sodom lima nung temenen jatetbaji tesümangtsü majung liasü. Tanü asenok aliba lima tensa amai. Aser iba tena tamajungba liasü südi. Sodom nungeri inyakba rongnung mapa tamajungtibaji kechi ta süra bangla tebur tebur na metemba tai temenen ya ulura parnoki benshi. Anungji Tsüngrem temulung tetbaji kechi liasü, samatsütsü. Nüburtem ajak samatsütsü. Aser Tsüngremi Abraham indang ka shia zülua yutsü lir. Abrahami memeteti, ni langka daka inyakti ma? Ta lai onungji asenoki zülua angutsü. Anungji Tsüngremer sentong, Sodom lima samatsütsüji Abraham dang ashi aser pai meteta liasü. Anungji Abrahami Tsüngrem dang mepishi. 30, Lipok 30:23 nung, nai temeshipur, tai temenenba den samatsüdi ma? Ta lai oka zülua angutsü. Abrahami Lot ji kong lir, meteta lir asüngdong. Lot mesamadaktsünü. Lot mechi nung danga, temenen lima, tenji pa külemi, temeshipur kaji samadaktsüdi ma? Ta asüngdang. Aser Abrahami Tsüngrem dang mepitsü tenzük. Nisung tajung ter, tenem dang alira bangla, nai maochitsü no? Na asenok otsü meteta dang lir. Tsüngremi atapisa, tenem dang alir bangla kecha masü do. Parnok mechi nung danga, Sodom nungertemji kümzükdi ma? Ta maongka agütsü. Tsüngremi aochi nung koda. Yamaji trok ben tashi, kendang masü, trok ben tashi, Abrahami mepidang, 10 tashi alua, bargain südang, Abrahami. Saka Sodom lima nungji atianutem, nisung 10 danga, Tsüngremi pelatsüsa, Tsüngremi sakloktsüsa, maliasü nung koda. Anungji Tsüngremi kotak tenir ana yokba otsü, ni otsü tatsüba küma, punga punga dang shia aor. Kotak tenir ana yok. Aser kodang iba kotak tenir anaji Sodom sengkümi ai nokongtsütsü Lot idakji mena liasü. Laishirtemi kar yashir Lot ya obendang nger ka liasü südi. Kechiaser sengküm nung amenerji taru taor ajak repranga, tajung tamajung ajak bendanga amener. Parnok mapa liasü, iba mapa nungji ta ashir. Lotji iba sengküm nungji, Sodom sengküm nungji mena liasü. Aser iba nisung ana, tenyar ana arubaji pai kodang angu, pai angamalur. Iba tenyar anaji par kidangi mepizüka anir ao. Aser idakji anendaktsü. Kotak tenyar ana Loter kidangi arubaji Sodom yimti nung aliba lanurtem, asangurtemi angu. Anungji aonung Sodom nunger asangurtem ajak kinük pezü sülen Loter ki meketa noktaker. Tanü ner kidangi aruba ana do kua ta ki akoshia, ki bendoktsüsa, asangurtem meketa arur, amok meren asünung tetsübutsü ka amok meren. Sodom nung aliba asangurtem jagi kotak tenyar ana denji mapa tamajung inyaka kazüne. Kechiba süramla parnok temenen tulutibaji tebur o tebur na metemba temenen ya liasü. English laishiba nung tsüngra kanga dang jangja asenoki angateta azüngtsü. Anungji Loti ki yaktadang lapoker alu aser kiji shibanger asangurtem dang mepi. Ozü jala ana ya danga agiang. Asangurtem jagi hayaora maka. Tesümangtsü amok merna anaji meshitsü tensa. Anungji kotak tenyar ana jagi Lotji amua arur atsük kiji shibang. Aser sentepa aliba asangurtem ajak tenük pokdaktsü. Lai nungji jangja jangja zülua lir. Asangurtem ajak tenük pokdaktsü. Otsü tera angatettsü asoshi ni lai o tatsüka züngdi, angata angatadaktsüner. Lipok tapu 19 nungi, 19:12 nungi tatsüka züngdi. Aser nisung ana jagi, tenyar ana, ji nisung ana, ta dang asenok Ao laishiba nung zülua lir. English laishiba nung angel, the two angels ta zülua angutsü. Nisung ana jagi Lot dang ashi, ne den idaki tangar nisung lir ma? Ner kibong den ano tangar aliasü mali? Jokola samatsütsü, kotak tenyar do, engko inyaker ya. Ner den ano tangar lir ma? Ne anükabang, ne jabaso, aser ne jala, aser yimti nung shirsa lidir, par kinungertem ajar ako ya, jokola. Idak nungji parnok anitetang. Kechiyong onoki iba yimti samatsütsü. Kechiaser iba yim asa, na, meteta, asa, nungtepba, Kibuba madang tulu kümogo. Aser iba samatsütsü, Kibubai onok yok ta lai nungji zülua lir nung koda. Anungji samatsütsü, ner kinungra liasü mali. Idaki, kiyong kinar nung, Sodom lima nung, kar dang aliasü, osang agüjang, aramesüang, tenem lenjagi, aramesüa asema tuang ta kotak tenyar jagi Lot dang ashi. Atianutem, laiji züngyonga lura bangla, idakji lai o ka züluja lir, ni tetenzükdang asüba. Saka Loti atabisa liasü. Iba amaji kotak tenyartemi warning agüjaka, samatsü aja, lendong arutsü aja, economic crisis arutsü aja, tasütama shia shiko arutsü aja, tashidak balala ki meneptsü aja, anungji tenem jagi tuang jenang ta ashiyonga, Loti atabisa liasü. Kechi imla agi, kechi bilema, ano shiba dak imla, Lot yagi atabisa ka saka. Tsüngremi kümsa kümoaja arur, samatsü mapang, samatsütsü mapang, jangja jangja shiaka, temulung meranga, atabisa, imla imkoa, atatima, yamai amangtetima. Saka lai o nungji maneni ashir, Kibubai pa taochi bilem, pa aochia bilem nung mejungaka, Tsüngremi meimchir dang aochir ta asübaji ajado. Kibubai pa aochia bilem nung nisungtem jagi, tenyar ana jagi ta shiba oya. Pa teka, aser pa tebutsü teka, aser par jala ana teka nung am, aser parnok anir tuko, aser yim tezülenji yutsü. Parnok yamaji arisanga amteper asentepdang, tenyar ana jagi miba teprang mano. Hon taribi to lapoker teprang mano. Nai metetba ne rongsentem to tebilemtet mano. Anungji miba teprang mano ta tenyar ana jagi shia toker nung koda. Joko tezüleni, joko kümzüka aor ka ama asünung Lot kinungtsü toi menungrai tsülaba. Maremtetka ta ser miba reprang ta nung otsü sütsü ka kümatok. Lot kinungtsü otsü kecha nunga mali, tenünga mali. Samara litsüba. Saka lai alima meimar prang nung Lot kinungtsü metsü tongshi aküm. Metsü tongshi aküm to agi pa ya nungdogo kümdaktsüba dang ako ya. Mesüra bangla sama tokra litsüba otsü. Mapa tamajung ka nung tenüng akümba jaoji nungdogo. Metsü tongshi aküm ta züluja lir. Iba sülenji kechisa talok, Lai o nungji kanga dang jangja lir, Lipok 19-ji kidangi or. Ao agi mangatetra English agi züngdang li, Ao agi züngdang li ta asünung kanga dang junga angateta, iba jagi ano tali temoatsü angutsü südi. Sentepa aliba mangpapurtem, Noar kibongjia, Noai Tsüngrem den jaja yong, Tsüngremer sentong nung alima metsü, Noa kibong nungi, Noa shiazü nungi, jakzükba metsü lidaktsütsü asoshi, Noai Tsüngrem den jajaba yong, par kibong nisung tito kümzüka kodi. Noa kinungtsü otsü indang asenoki zülua mangur. Par jabaso kinungtsü indangto zülua mangutsü. Par jabasotem indanga kangabo zülua mangutsü. Kechiba mezülusem. Kanga jangratemtsü kabo maliasü asü kechi artona. Nungdogo maküm. Saka Noa den, Noai Tsüngrem den jaja, Tsüngremi saklok. Anungji pa yaniba kibong jidanga kümzüka, iba nungjagi ali metsü, alima metsü züina aotsü asoshi kümzükti ta ser aojia asa, Noar kibong ya kümzük. Par mapang tensaja. Alima meimchirtem liba liruba ya jangratemra masü asü. Tang asenoki kechi social media tem nung angur. Nisung tepsetba, raratepba, kin kati kin anemtepba. Tetsür tanur, ayir, raksatsüba. Newspaper nung item ajakji anogoshi adoker. Tajung ta nungibo, tamajung ang timba asenoki züngshir nung koda, angashir nung koda, noksatemji angur nung koda. Atianutem, alima ya tajungbusa makümtsü südi. Tamajungba, tamajungba küma aotsü nung koda. Asenok, atabisa dang ano, liteptima. Taoba hopta, kü metemer, kanga dang close aliba Korea lima nung, pa dangi phone asü. Mapang shia sa aser, taoba hopta asüdangba pai o ka shi. Korea lima, 1999 nung atalokba nungi tamajungba küma aotar. Tokana aika shibang aotar. Aser Korea lima nung joko ayir asangurti kibong makümner. Kechiba süra bangla kibong kümra bangla, tsürabur toktsür par independence sa ki ka lir aotsüla aji par süba liba. Kibong kümer, kibong tasen alitsü kiji matutsü. Iba jagi kibong makümner. Aser temulung ashitsü ka, pai kü dang ashibaji, par jana ana liasü ka kibong küma aor, kanga jangar tema lidaki, ayir ka lir. Kanga tekolak techira. Kü metem sangi kü dang ashibaji, brother Younger. Ozü jala asoshi 90% sarasadem nung nungdang nung. 90% aja. Aser na 10% jibo kü ministry ozü kibong tanga atema sarasademtsüang saka noklang nung tokur jibo ozü jala asoshi dang sarasademjang. Aji court olur akodi. Ta kü dang ashi. Hai. sarasademtsü mapang shia. Tang Korea lima nung culture tasen ka tenzüka aotar ta pai shi. Aser ibaji kechi ta ni asüngdang nung, ayir asangurtem, hokolbar aonung, hokolbar ne pei mapa study mapa saka ajak inyatsü, nükong tsütsü, tsübur dang mashi, telok telok or, külemi idakji kazüteper idakji alir. Aser honibar nükong tsütsü, kar tiubar anepdang kidang yarur. Ajia, oja oba, ni tao nungbo metemer, parnok den iba jagi aor ta mashir. Parnok telokji ajurur telephone sür, ni pai ne nungjang arutsü no, ozü metemer den ni weekend amunger, ta dang telephone asür ta shia. Idangji tsürabur temulungji atsünger aser aokser. Hokolbar aonung nungi honibar metemertem den kechi koma mapang indokrar tsüraburi memetet. Kechiba ashir ta süra bangla, asen Naga nungertemi Korea nunger lanurji kanga dang sabur. Parnok inyakyimji kanga dang metsü yanga, sabua angazükner, anidakner. Shibai metet, kobi ka mali, honi hokolbar aonung sama tokba tia jagi asen chirnurtem tia yakta tongadoktsü akok nung koda. Anungji tsürabur taküm ka ka ama, tebu ka ama, tetsü ka ama, Noai Tsüngrem den jajayong par kibong kümzükba ama, ne tamang, kü tamang agi, asen chirnurji jungjunga azüoka indaktsütsü. Aser alima raksa shiba den masü saka tajungba kümshiba nung shilem agidaktsütsü asoshi asenoki anitetra bangla koda jangratemtsü kibong asütsü. Atianutem, nisung ter dang alira bangla ta asüba rongnungji, na aser ni, ner kibong aser ozü kibong ya danga tensemra bangla koda jangratemtsü asütsü. Tsüngremi taochi sayutsü kodi asenok yamangba ajanga dang. Anungji ner tama ozü tama, ner tajungba ozü tajungba, ozü takaba nung koda ta ya mebilemtepi. Aika rongnungi ishika tashi alua mepiba rongnungji danga, asenok taküm kibongtem ya tensemra bangla koda jangratemtsü tamanger kaka asütsü. Anungji ata pisa melitep liarung. Saka asen mulung, asen den shishidi. Aser tenemleni asema atur rongnung asenok taküm kibongtem südaktsüdi ni ta iba otsütem aser lai o nung jagi ayongzüker. Tsüngremi tangashir ajak moajangma. Tatemsa asenok ajaki ano külemi noktaker ken ka tentsü. Tanü tasaba lima nung, O Yisu jidang asen jenokdak lung. Hon taribi, asen education, asen akaba ji teperi masü. Saka kechi tia ajurudir ajuruaka, tepela anogo nung, tejashi anogo nung, maka mait, ka aliba mapa nung saka, shirangyip tenüng saka, asama tia kibong tenüng ajuruaka, tanü tasaba lima nung asenok alir. Iba mapa nung, Yisu jidang asen jenokdak lung ani ta angateta, asenoki külemi noktaker ken number 359, 359. Praise and worship team-i anir, sarasadema ken number 359 ya külemi tendi, külemi noktakti. kasa, pa lima nung, O Yisu ji dang asen jenokdaklo, yipru mapang nung jenokdang. Anüngka aonung sü aka, yipru mapang nung jenokdang. Tsüchir tsübu tsümelika, yipru mapang nung jenokdang. O Yisu ji dang asen jenokdaklo, tati tasang pa lima nung, O Yisu ji dang asen jenokdaklo, yipru mapang nung jenokdang. Yipru agi nung shiaka, yipru mapang nung jenokdang. Jenjang nungi maitsütsü, yipru mapang nung jenokdang. O Yisu ji dang asen jenokdaklo, tati tasang pa lima nung, O Yisu ji dang asen jenokdaklo, yipru mapang nung jenokdang. O jenokdak temeshi lo, yipru mapang nung jenokdang. Teti na kü teyarirsa, yipru mapang nung jenokdang. O Yisu ji dang asen jenokdaklo, tati tasang pa lima nung, O Yisu ji dang asen jenokdaklo, yipru mapang nung jenokdang. Külemi benti. Tanü tasaba lima nung atianutem asenok liaodang, Yisu ji dang asen taküm kibong südaktsür. Asenok iba temenen lima nung liaotsü asoshi Tsüngrem dang tashi meshia, Tsüngremi koma ajungshir yamaji asenok ajaki ola adoka, külemi sarasademer iba tekülem mapa temdi, sarasadem tembanga asen sanükeri iba sarasadem agitsü asüngdanger. Külemi sarasademdi. Kibuba taküm Tsüngrem, ken tatemba, Tsüngrem o nungi onok temoatsü ngua Kibuba tenüngsanga kidangi odi, tila tanurtem, Sunday school aser child nung asünep, ita yarua oba temoatsü tulu agitsü, tesayurtem aser tanurtem iba maongka tulu asümoajang, alima junga nung Senior Citizen Sunday koba lir, ano tekülem dagi oa, onok jangratema külemtsüsa, Tsüngremi asünga anogo tajung onok ajak nem moajangma no ta. Ano iba tekülem temoatsü tulu asoshi, tenüngsanga agüja dang sarasademer, saka nai koma mulunger yamaji dang sang. Amen. Temeshi na Tsüngrem.